Сывлӑх сунатӑп. Эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пӗр комбайн та ӗҫсӗр ан лартӑр. Республикӑри хуҫалӑхсенче вырма ӗҫӗсен 58 процентне пурнӑҫланӑ. Паянхи сасӑлав малашлӑхшӑн пӗлтерӗшлӗ. Авӑн уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче республикӑра тӗрлӗ шайри депутатсен хушма суйлавӗ иртет. Пуррине хаклама пӗлмелле республикӑри газ промышленноҫӗ халӑха 60 ҫул кӑвак ҫулӑмпа тивӗҫтерет. Авӑн уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗ тӗлне республикӑри мӗнпур тыр-пула пухса кӗртме тӗллев лартнӑ. Хальлӗхе пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене пӗтӗм лаптӑкӑн 58 процентӗнчен пуҫтарса илнӗ. Кӑҫалхи вырма кӑтартӑвӗсем тата малашнехи ӗҫсем пирки правительствӑн тунтикунсерен ирттерекен ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Республикӑри хуҫалӑхсенче хӗрӳ тапхӑр пырать. Тӗш тырӑ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 500 пин тонна ҫапса илнӗ. Ку енӗпе Елчӗк тата Комсомольски районӗсем малта пыраҫҫӗ. Ҫанталӑк хирте ӗҫлеме май парсан ҫитес 10-12 кунта аграрисем вырма ӗҫӗсене вӗҫлемелле. Тырӑ вырнипе танах ҫӗр ӗҫченӗсем тӑрӑшсах ҫӗрулми кӑлараҫҫӗ. Ку ӗҫ 19 районта пырать. Паянхи кун тӗлне 609 гектар ҫинче иккӗмӗш ҫӑкӑра пуҫтарса илнӗ. Пахча ҫимӗҫе пухса тирпейлесе кӗртнипе ҫеҫ тупӑшлӑ пулаймӑн. Тавара лайӑх хакпа сутма тӑрӑшмалла, унсӑрӑн хресчен услам илеймӗ. Вӗсене пулӑшас тӗллевпе ҫулсерен республикӑри хуласенче Кӗр парни ярмӑркка йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫал вӑл ҫурла уйӑхӗн 26-мӗшӗнче уҫӑлчӗ. Ярмӑркка кунӗсенче ватӑ тата сусӑр ҫынсене тавара тӳлевсӗрех киле илсе ҫитерме пулӑшаҫҫӗ. Ҫуллахи шыва кӗмелли тапхӑр вӗҫленчӗ. Ҫанталӑк сивӗ тӑнине пӑхмасӑр виҫӗ уйӑхра Шупашкарта Атӑл хӗрринче 2 миллион ытла ҫын каннӑ. Паян Шупашкар хула администрацийӗнче тунтикунсерен иртекен ларура шыв ҫинчи канӑва пӗтӗмлетрӗҫ. Кӑҫал республикӑри кӳлӗсемпе юханшывсенче 34 инкек пулнӑ, 25 ҫын путса вилнӗ, 17-шне ҫӑлса хӑварнӑ. Чылайӑшӗ ӳсӗррине пула пӗтнӗ. Ларура хулари ҫул-йӗр тавра та калаҫу пулчӗ. Мускав кӗперӗ ҫинче хӗрӳ ӗҫ пырать. Кивӗ кӗперӗн ҫулне аркатаҫҫӗ, тӗрек юписене те ҫӗнетеҫҫӗ, шыв пӑрӑхӗсене тасатаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне хулари Сӗнтӗрвӑрри ҫулӗ урлӑ ҫӳлтен ҫуран каҫмалли кӗпер хываҫҫӗ. Геннадий Айхи проспектӗнче те юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Хӑрушсӑрлӑ та пахалӑхлӑ ҫулсем программӑпа килӗшӳллӗн Улатӑр ҫулне ҫӗнетеҫҫӗ. Кунта чукун ҫул урлӑ каҫмалли вырӑн тумалла тата ҫула М7 трассӑпа ҫыхӑнтармалла. Малалла ларӑва пуҫтарӑннисем авӑн уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче тӗрлӗ шайри депутатсен суйлавне хатӗрлени ҫинчен сӑмах хускатрӗҫ. Шупашкарта сасӑламалли 23 вырӑн пулӗ. Кашни участока кирлӗ техникӑпа тата сӗтел-пуканпа тивӗҫтернӗ. Алӑк патӗнче металл тупсан кӑшкӑракан хатӗрсем вырнаҫтарнӑ. Суйламалли саппас вырӑнсем те хатӗрленӗ. Унпа пӗрлех суйлав участокӗнче халӑх валли культурӑпа спорт мероприятийӗсем иртӗҫ. Паянтан пуҫласа Шупашкарти тӑватӑ микрорайонта вӗри шыв пама чарӗҫ. Тӑхӑр кун авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗччен Кӑнтӑр тата Алькеш поселокӗнче, Соляное микрорайонта тата Богдан Хмельницкий урамӗнче пурӑнакансен шыва ӑшӑтса усӑ курма тивӗ. Пӗтӗмпе 16 ҫуртра вӑхӑтлӑха вӗри шыв пулмӗ. Ку пӑрӑхсен тытӑмне юсанипе ҫыхӑннӑ. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗш вырсарникунӗнче нефть тата газ промышленность ӗҫченӗсем професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Чӑваш Республикинчи газ хуҫалӑхне йӗркелесе янӑранпа вара кӑҫал 60 ҫул ҫитрӗ. Ҫак тытӑмра чылай ҫул тӑрӑшакансемпе Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тӗл пулчӗ. Ҫак ҫынсем халӑха кӑвак ҫулӑмпа тивӗҫтереҫҫӗ, предприятипе организацисене, ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх объекчӗсене кал-кал ӗҫлеме май параҫҫӗ. Эсир кашни ҫемьене ӑшӑпа хӑтлӑх кӳретӗр, обществӑри тӑнӑҫлӑха упратӑр, тесе палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Чӑваш Республикинчи газ хуҫалӑхӗ 500 пине яхӑн хваттерпе ҫурта тата 8 пине яхӑн промышленноҫ ял хуҫалӑх организацисене газпа тивӗҫтерет. Прошлые годы было. Иртнӗ ҫулсене эпир Шупашкарти тата Ҫӗнӗ Шупашкарти газ ҫулӗсене ҫӗнетрӗмӗр. Тӗп хула центрӗнче пурӑнакансен йышӗ ӳснӗрен унта газ ҫителӗксӗр килсе пынӑ. Вӗсене пурне те кӑвак ҫулӑмпа тивӗҫтерме майсем пулман. Ҫавӑнпа та иккӗмӗш ТЭЦрен пуҫласа тӑваттӑмӗш микрорайонччен тата виҫҫӗмӗш ТЭЦрен Ҫӗнӗ Шупашкара ҫитиччен газ тытӑмӗ турӑмӑр. Чӑваш Енри газ хуҫалӑхӗ 1957 ҫулта йӗркеленнӗ. Республика экономикине аталантарас ӗҫре ҫак тытӑм сахал мар витӗм кӳнӗ. Газ хуҫалӑхне ҫирӗплетес тӗллевпе 1 миллиард тенкӗлӗх инвестици программи пурнӑҫа кӗрет. Унпа килӗшӳллӗн Шупашкара, Ҫӗнӗ Шупашкара тата Шупашкар районне газ илсе ҫитерекен объектсем хута кайнӑ. Паянхи куна тепӗр пысӑк ӗҫ палӑртса хунӑ. Атӑл леш енче Йӑлӑмра пурӑнакансене газпа тивӗҫтермелле. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Дмитрий Ковалев, Александр Петров. Ҫывӑх вӑхӑтра республика театрӗсем черетлӗ сезон пуҫлаҫҫӗ. Оперӑпа балет театрӗн артисчӗсем куракансемпе кӗҫнерникун тӗл пулма палӑртнӑ. Ҫак эрнере тӳрех 4 спектакль курма май пулӗ. Театр чаршавӗ авӑн уйӑхӗн 7-мӗшӗнче чӑвашсен пӗрремӗш оперипе уҫӑлать. Шӑпах 57 ҫул каялла Шывармань оперӑпа театр историйӗ ҫырӑнма пуҫланӑ. Наци спектаклӗнче пӗрремӗш хут Мордва Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Сергей Кис дирижер пулӗ. Малашне вӑл пирӗн театрта илемлӗх ертӳҫинче тӑрӑшӗ. Шӑматкун артистсем «Акӑш кӳли» балет кӑтартӗҫ. Вырсарникун вара театрта ачасене кӗтеҫҫӗ. 12 сехетре «Али Баба» кӗвӗллӗ юмах пулать. Каҫалапа вара пурне те гала-опереттӑна йыхравлаҫҫӗ. Сцена ҫине оперӑпа балет театрӗн хорӗ, симфони оркестрӗ тата балет ушкӑнӗ тухӗҫ. Тепӗр эрнере Шупашкара гастрольпе Мускаври Наталья Сац ячӗпе хисепленекен музыка театрӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫитӗ. Ытларикун вӗсем «Волшебник изумрудного города» мюзиклпа савӑнтарӗҫ. 58-мӗш сезонта ҫӗнӗ спектакльсем те пулӗҫ. Юпа уйӑхӗнче куракансем «Чиполлино» балет пӑхма пултарӗҫ. Проекта чӑваш балечӗ 50 ҫул тултарнине халаллаҫҫӗ. Ҫав уйӑхрах симфони оркестрӗ 85-мӗш ҫавра ҫулне паллӑ тӑвать. Ӗҫтешсене саламлама Раҫҫейри паллӑ артистсем килсе ҫитмелле. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Александр Петров. Иртнӗ канмалли кунсенче республикӑри пин-пин ҫын алла кӗрепле шӑпӑр тытса тавралӑха илем кӗртме тухрӗ. Шупашкарта пурӑнакансемпе пӗрле Пӗтӗм Раҫҫейпе иртекен экологи акцине тӳре-шара та хутшӑнчӗ. Тирпей-илем кӗртес ӗҫ Шупашкарта Берендей вӑрманӗнчен пуҫланчӗ. Кунта пухӑннисем ҫӳп-ҫапа пуҫтарнисӗр пуҫне типнӗ туратсене, ватӑ хӑрнӑ йывӑҫсене касса тирпейлерӗҫ. Акци ячӗ «Пирӗн Раҫҫей симӗс ҫӗршыв». Эпӗ савӑнатӑп. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн паян ирех Шупашкар хулинче ҫынсем тухрӗҫ, начальниксем те, депутатсем те ҫак акцие хутшӑнмашкӑн. Вӑл пире мӗн парать? Ашшӗ-амӑшсем илсе килнӗ ачисене, вӑл пӗрремӗш. Ачисем ашшӗ-амӑшсемпе пӗрле ӗҫлесе урӑхла пӑхма пуҫлаҫҫӗ ҫутҫанталӑк ҫине. Ҫутҫанталӑка юратма пуҫлаҫҫӗ. Сӑмах май, «Симӗс Раҫҫей» йӗркеленӗ экологи акцийӗ авӑн уйӑхӗпех иртет. Кӑҫалхипе ӑна 5-мӗш хут йӗркелеҫҫӗ. Пӗлтӗр, сӑмахран, пӗтӗм ҫӗршывӗпе ҫак ырӑ юхӑма 8 миллион ытла ҫын хутшӑннӑ. Ҫитес эрнере Чӑваш Ене каллех ҫулла таврӑнать. Хальлӗхе вара республикӑра йӗпе-сапаллӑ ҫанталӑк хуҫаланӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗпе танах Чӑваш Ене кӗрхи сивӗ ҫанталӑк килсе ҫитӗ. Пӗр эрне ытла пирӗн тӑрӑхра кӑнтӑр циклонӗ хуҫаланӗ, час-часах ҫумӑр ҫӑвӗ. Сывлӑш температури ирпе каҫпа вӑтамран 8-13 градус ӑшӑ, кӑнтӑрла 10-15 градус ӑшӑ пулӗ. Ҫил ҫурҫӗр хӗвелтухӑҫӗнчен 3-5 метр хӑвӑртлӑхпа вӗрӗ. Уяр ҫанталӑк вара ҫитес эрне вӗҫне килме пултарать. Хӑйсем суйласа илнӗ аслӑ шкулпа вӗсем питех те кӑмӑллӑ. Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн кашни студенчӗ ҫак пӗлӳ ҫуртне килсе тӗрӗс утӑм тунине ҫирӗплетме пултарать. Кун пирки малалла тӗплӗнрех эпӗ вара сирӗнпе сыв пуллашатӑп. Чипер юлӑр. Ку е вӑл аслӑ шкула суйланӑ чухне ҫамрӑксем ӑна тӗрлӗ енчен пахалаҫҫӗ. Пурте тенӗ пекех лайӑх вӗрентекенсемпе пысӑк стипенди, хӑтлӑ общежити кӗтет. Ҫакнашкал майсем Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче йӑлтах пур. Тӑрӑшса вӗренекенсене уйӑхсерен 9000 тенкӗ таран пулӑшу параҫҫӗ. Кӑҫал ҫеҫ общежитири пӳлӗмсене 15 миллион тенкӗлӗх юсанӑ, шӑл сиплемелли кабинет уҫнӑ. Пӗрремӗш курсра 1200 ҫамрӑк, вӗсенчен ҫурри ытла професси вӑрттӑнлӑхне тӳлевсӗрех туптать. Пирӗн университетра паянхи кун 6000 ытла студент вӗренет. Эпир шанатпӑр ҫак хатӗрлесе кӑларакан специалистсем, учительсем, воспитательсем шкула пырса хӑйсене пултарулӑхне кӑтартса ачасене аталанма майсем туса парасша. Ҫавӑнпа та пирӗн республика пуласлӑхӗ учительсенчен педуниверситетран нумай килет. Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче вӗренекенсем общество пурнӑҫӗнче те хастар, пултарулӑх енӗпе те юлмаҫҫӗ. Асӑм шырав ушкӑнӗ ҫулсеренех Ленинград облаҫне экспедицие тухса ҫӳрет. Ҫамрӑксем Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче салтаксем усӑ курнӑ япаласене шыраса тупаҫҫӗ. Унта кайрӑм, мӗншӗн тесен ман хамӑн асатте те вӑрҫӑра пулнӑ. Эп ҫак ӗҫпе вӑрҫӑра пулнӑ салтаксен умӗнче пуҫ таятӑп. Мӗншӗн тесен вӗсем пулман пулсан эпир халь пурӑнмастӑмӑрччӗ те. Истори занятийӗсенче мана теоретический пӗлӳсем параҫҫӗ, а кунта ӗҫленипе мана практика енчен те эп ҫӗнӗ пӗлӳсем илетӗп. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗпе тин ҫеҫ студент ятне тивӗҫнӗ хӗрсемпе каччӑсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Чӑваш Енре ҫӗнӗ шкулсем ҫӗкленине, вӗрентекенсем валли ӗҫ вырӑнӗсем уҫӑлса пынине палӑртрӗ вӑл. Ҫамрӑксен те вӗрентекенсен ретне тӑма шикленмелле мар, терӗ республика ертӳҫи. Ман шутпа кунта хӑрамалли нимӗн те ҫук, мӗншӗн тесессӗн. Учитель ӗҫӗ вӑл ҫав тери сумлӑ ӗҫ. Учителӗн артист та пулма пӗлмелле, унтан психолог та, тӗрлӗрен. Учитель вӑл тӗрлӗ-тӗрлӗ профессисемпе ҫыхӑннӑ ҫавӑн пек пархатарлӑ ӗҫ тесе шутлатӑп. Куҫӑмсӑр майпа вӗренес е хушма пӗлӳ илес текенсене кунта юпа уйӑхӗн 17-мӗшӗчченех йышӑнаҫҫӗ. Аслӑ шкул алӑкӗсем пуриншӗн те уҫӑ.